สวัสดีครับทุกคนครับทุกคนสบายดีไหมครับผมหวังว่าทุกคนสบายดีแล้วก็อยู่ที่บ้านครับ I hope everyone is being safe, staying indoors. I think there's some good news with the number of uh, cases now. The number of cases looks like it's dropping, so hopefully things are getting better. Can everyone hear me okay? ได้ยินได้ไหมครับถ้าไม่ได้ยินถ้าได้ยินได้ไหมครับเขียนในแชทได้ไหมครับ All right. Got a few people coming in. Diane Demaka. All right. Perfect. ขอบคุณครับโอเควันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ lists เราจะทบทวน numbers จากเมื่อวานครับแล้วก็ string ด้วยครับแล้วก็หลังจากนั้น list แล้วก็ทำไมใช้ list และ indexing คืออะไรแล้วก็สร้าง list อย่างไร append pop อันนี้คือฟังก์ชันข้างใน list จะทบทวนครับแล้วก็หลังจากนั้นจะอธิบาย dictionary คืออะไรแล้วก็ใช้ dictionary คืออะไรครับ so with that ข้างในมีโฟลเดอร์ของผมมีแค่ development folder แล้วก็นี่คือ agenda ของวันนี้ครับแล้วก็ผมอยากพูดว่าขอโทษครับถ้าเกิดว่าผมต้องการออกประชุมเพื่อ5 นาที I am expecting a package ผมต้องการไปรับ package แต่ถ้าไม่มาไม่เป็นไรครับผมจะอยู่ข้างในนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมจะออกจากประชุมผมจะบอกว่าแล้วก็แค่รอในห้องแค่5 นาทีครับผมจะกลับครับso with that let's get started so I'm going to start with my terminal and I'm going to create a Python file and there's a multiple ways to do it I can create a file via touch pytest or python tests.py and ตอนนี้มี Python test มีไฟล์หมดมีวิธีอื่นได้ครับมีใช้ shell ได้ครับเขียน Python ธรรมดาครับถ้าเกิดว่าเขียน Python ธรรมดาข้างใน terminal Python 3ขอโทษครับ Python 3ข้างใน terminal เช็คก่อน version คืออะไรครับถ้าเกิดว่าผมเขียน Python ธรรมดาครับ machine ของผมเป็นมี Python 2.714แต่ถ้าเกิดว่าผมเขียน Python 3 version ผมใช้ 373 so เหตุผลนั้นผมอยากใช้ Python shell 3แล้วก็ hit enter แล้วก็จะเปิดPython shell ของเราแล้วก็ print hello world ข้างใน shell ครับและจะออก print hello world ข้างใน screen ครับแต่เพื่อวันนี้ครับผมจะใช้ Sublime Text แล้วก็จะใช้ไฟล์ครับถ้ามีคำถามไม่ต้องกลัวเขียนใน Chat Window ผมจะพยายามอธิบายหรือตอบquestion คำถามของคุณครับ so today numbers review so comment or triple line commenting numbers review ปกติมีintegerเป็น whole number และมี floats which are decimal point numbers อันนี้คือ2ชนิดข้างใน Python มีหลายชนิดแต่อันนี้ใช้มากกว่าเป็นใช้ธรรมดาครับ okay so what do we do with numbers we can do math with numbers with numbers ใช้ PEMDAS ครับ parenthesis exponent multiply
divide มี3วิธีคือ divide ครับจำได้ไหมมี oops มองวันมี divide ธรรมดาแล้วก็นี่คือ floor division แล้วก็นี่ remainder division และมี addition plus แล้วก็มี minus สุดท้ายครับอันนี้คือ order of operations ข้างใน numbers ครับและหลังจากนั้นมี string ด้วยครับ string คืออะไรแค่ตัวอักษรครับ so we have a my string equals string แค่นี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ตัวอักษร I ครับ I indexing ใช้อย่างไร 1 2 3 4ถ้าเกิดว่าผมเขียน string อันนี้ C จะเกิดอะไรครับเราเห็นว่า Python 3แล้วก็ Python test โอ้ยผมเอาตัวอักษร I ครับไม่เอาตัวอักษร N ทำไมไม่ print ตัวอักษร I ครับตัวอักษร N ครับทีนี้ครับทำไมครับโอ้ string indexing ครับจำได้ไหมso we have to start at 0 string indexing เริ่มต้นเกิดเบอร์ 0 ครับเบอร์0ครับจากทีนี้ครับ0 1 2 3 4 5 6ครับถ้าเกิดว่าผมเอา stri เบอร์นั้นครับตัวอักษรนั้นครับต้องใช้ string position 3 ครับเหตุผลนั้นก็เลยว่าเราจะได้ตัวอักษร I ครับ alright เลยถ้าเกิดว่ามี2 string string 1 equals string this is แล้วก็ print sorry string 2 string โอเคต้องการ print string 1 plus string 2 alright แล้วก็มี this is a string ใช่ครับ slicing อันนี้คือ slice ปกติจะ I don't know how to explain it in Thai but normally slice will modify the string and cut the string as well so using substring is easier ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ slice I don't remember how to even use slice let's take a look ผมไม่ปกติไม่ใช้ slice but let's take a look normally substrings is the easier way to do it in Python. I don't know if there's a slice function. So the question is, can we use slicing instead? And I don't know if there is a function in Python for slice. That's all string indexing. Yeah, I think this is Python's method. อันนี้คือวิธีของ Python, but let me get back to you on slice specifically. I don't think there is a, let's do a dir string 1 and find out. Whoops. Yeah, so indexing is going to be much easier and faster. ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้แค่คำศัพท์ this จากนี้ครับใช้แบบนี้ครับ print string 1 and we would go 0 to 4. So that would get me all the way up to this. So if I wanted the extra space here, I would do 0 through 5 and I would get the space as well. But I don't see it here. So there we go. So now we see the extra space. But substring indexing is easier. All right. Now we have a equals 5 or let's say ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยากสั่ง
person สั่งมนุษย์ครับ I want to say John age is 35 John hair color is brown so เก็บข้อมูลแบบนี้อย่างไรครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนง่ายๆผมเปลี่ยนแบบนี้ครับI can just say John's age 35 or sorry ถ้าเกิดว่าผมอยากแสดงข้อมูลI have to do John age and John hair color so cool I can do that แต่มีวิธีง่ายๆถ้าเกิดว่าผมไม่อยากเขียนทั้งหมดนี้ครับมีวิธีง่ายกว่านี้ครับมีครับคือ list ครับ so what we can do is we can create John as a variable equals John age John hair color then print John all rightจะเกิดอะไร all right 35 and brown hair perfect so that's much easier but do I need these variables as well can I ต้องการใช้ variable นี้ไหมไม่ต้องใช้เขียนข้างในได้ครับเขียนข้างในนี้ได้ so first position age second position color okay so print John no problem ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนสีของ John ครับตอนนี้ต้องการ okay John 1 equals black แล้วก็ print John จะเกิดอะไรครับโอเคเราเรียนอะไรครับเรียน lists are mutable lists are mutable can change เปลี่ยน value ข้างในlist เปลี่ยนสิ่งที่ข้างใน list ได้ครับ so ถ้าเกิดว่ามี string ธรรมดาครับเปลี่ยน string ธรรมดาไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนตัวอักษรนี้ข้างใน string ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนคำศัพท์ข้างใน list ได้ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเบอร์ข้างใน list ได้ครับ string indexing เหมือนกันor sorry list indexing เหมือนกับ list or string indexing so list indexing เหมือนกับ string indexing วิธีเพื่อ list แล้วก็วิธีเพื่อ string เพื่อ index เพื่อหา position ข้างในคำศัพท์เหมือนกันครับแต่ข้างใน list มี position แยกกันกับ comma ครับ comma จะแยกทุกสิ่งที่ข้างใน list ครับ so what that means is the comma these are lists are comma separated values that's it so if we have another example ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีsorry lists are ordered ด้วยครับ ordered comma separated values นั่นคือสำคัญเมื่อไรเราจะเรียนเกี่ยวกับ dictionaries so ถ้าเกิดว่ามี list มีลายmy underscore list equals 1 2 3 4 5 6 7 10 11 12 13ถ้าเกิดว่าผมอยากหาเบอร์13ข้างใน list print เบอร์13ข้างใน list print my list sorry for items in my underscore list if the item equals 13 print item จะเกิดอะไรครับผมจะลบนี้ครับ lists are ordered so every single one it will go through so เกิดอะไร print item 13แต่ print item ด้วยครับ
so ข้างใน list มีปัญหาเพราะว่าจะถ้าเกิดว่ามีจะไปโดยสิ่งที่โดยสิ่งที่ครับ so it'll go by position by position by position อันนี้13ใหม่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 ถึงตั้งแต่จนถึง53เป็น inefficient มากแต่จะ hold data จะใช้จะเก็บไว้ data เยอะมากได้ครับ so there's a big advantage to lists but also big disadvantage to lists so because lists are ordered they are slow so ไม่อยากใช้ list ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า100,000มากกว่า1ล้านvalues จะใช้ dictionary ผมจะอธิบาย dictionary เมื่อใดจะอธิบายทำอะไรกับ list ครับ so I think I should have explained some different functions we can do with a list before jumping into this example ผมจะกลับ example นี้ในเวลาน้อยครับso jumping into sort of what we can do with a list ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม John height ข้างในตัวอย่างเช่นนี้ครับJohn height คือ175เพิ่ม John height อย่างไรข้างใน list นั้นครับ so do John dot append John height แล้วก็ print John so ตอนนี้ John เป็น35ครับแล้วก็มีสีผมคือสีน้ำตาลครับและตอนนี้มีสูง175เซนติเมตรครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเห็นผมอยากสร้างคนใหม่ครับ Jane คืออายุ40แล้วก็มี hair color blonde ครับแล้วก็ oops อยากเพิ่ม Jane height คือ160 centimeters okay so we can do Jane dot append to Jane height แค่นั้นครับแล้วก็ print Jane John perfect แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม or ผมอยาก add Jane and John together print Jane plus John combine 2 list ได้ครับ so now we have in order Jane is 40 blonde height of 160 John 35 brown 175 Jane print ทีเด็ก John print สุดท้ายครับถ้าเกิดว่าสลับกันได้ครับ all right then we have the append function so append to add values to the list then we have pop remove values from the list so ผมจะคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นครับเลย John Young we still have John being defined as 35 and brown ถ้าเกิดว่าผมอยากลบ4ครับ so John dot pop print John จะเกิดอะไรครับจะลบ4ครับปกติ John มีอายุ35ครับแล้วก็มีผมสีคือสีน้ำตาลครับก่อนทำ pop ครับแล้วก็ pop หลังจากนั้น brown หมดแล้วออกจาก array ของนี้ครับ alright so we can pop values ถ้าเกิดว่าผมอยากlet's see here one second
Where do I want to go over and do that pop by position ได้ครับ so we can do a John dot pop ผมอยากลบอายุครับ print John done so ในสถานการณ์นี้มีจอห์นมีอายุ35กับสีผมสีน้ำตาลครับเลยมีผมอยากลบอายุจาก list นี้ครับแค่เอาสีผมสีครับข้างใน list ครับแค่นั้นครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมอยากลบจอห์นทั้งหมดครับ delete John แค่นั้นจะเกิดอะไรครับAlright, John is not defined. ทำไมครับเพราะว่ามี John เขียนที่นี่มี John เขียนที่นี่แล้วก็ John print จากที่นี่ทำไมลบเพราะว่าข้างใน memory ของเราลบ variable แล้วก็ destroy memory allocation ของ John ในตัวนั้น John ไม่มีหลังจากนั้น so we can delete a list remove values from a list and then delete the entire list. All right. Okay. So we've gone over append, remove. Let's insert into the list. So, ตอนนี้ print John คือมี35แล้วก็ Brown ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนข้างในระหว่างทั้งสองนี้ครับผมอยาก insert value ระหว่างทั้งสองนี้ครับได้ครับ So we have print John up there, and then we can do, let me move this up. Move that. There we go. Insert values into array. We can do John.insert in position number 1, and I want to insert his height. So let's do print John. All right. So why position 1? ทำไม position 1? เพราะว่าอันนี้ position 2ระหว่างนี้อันนี้ position 1 insert จะ it will put in จะใส่ก่อนposition เบอร์1ครับ so it'll insert into the position before and then push จะพลักทุกทีดันขวาครับ so it'll push everything to the right So 175 comes in, everything pushes to the right. All right. But, all right, those are the values. That's okay. So I think we've gone over, copy is very, very important. All right, so ถ้าเกิดว่ามีใครอื่นมี Bob ถ้าเกิดว่ามี Bob equals John ผมคิดว่า print Bob. So if I do this, printing Bob and John. So both are the same. Print John, print Bob. ผมจะเขียน John ข้างบนที่นี่ครับ John และ Bob. All right. ถ้าเกิดว่า Bob อายุมากกว่าJohn ครับ Bob 0 equals 40 จะเกิดอะไรครับ print Bob all right cool Bob เปลี่ยน35ถึง40และจะเกิดอะไรกับ John Wait ทำไม John เปลี่ยนด้วยครับผมไม่เปลี่ยน John ผมแค่เปลี่ยน Bob
ข้างใน Python อันนี้คือสำคัญมากข้างใน Python อันนี้คือ copy จริงๆไม่มี copy จริงๆอันนี้แค่ symbolic links so this is not a real copy but just assignment of pointers from memory แค่นั้นครับ so จริงๆถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน Bob 0 หรือ Bob อายุจะเปลี่ยน John ด้วยครับเพราะว่าผมเปลี่ยนข้างใน memory แล้วก็อันนี้ list ของ Bob แล้วก็ list ของ John แค่ point ถึงเบอร์ข้างใน memory ครับ so just remember that if you're going to copy ถ้าเกิดว่าอยาก copy ควรใช้วิธีนี้ครับมี2วิธีครับเมื่อไหร่เราจะ cover for loops อันนี้คือ this will make more sense จะมีอธิบายดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะ cover for loops but before we get there for item in list in John I want to Bob dot append item so that is how I do a real copy and Bob equals a blank array อันนี้คือ mode array ครับสั่งนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้น alright Bob อายุ40เปลี่ยนทีนี้ครับ John อายุ35ไม่เปลี่ยน John แค่เปลี่ยน Bob อันนี้จะสั่งอันนี้เป็นสั่ง pointer ใหม่เพื่อ array ใหม่ครับแล้วก็เราจะสั่ง pointer ใหม่เพื่อvalue ใหม่ใน memory ของเราครับเหตุผลนั้น or ก็เลยว่า Bob ไม่มีผลกระทบกับ John ครับอยู่แยกกัน so just remember that this is the way to make copies so let's do this so you have an example all right separate from John perfect all right โอเคตอนนี้มี2 value ข้างใน John มี2 value ครับเลยถ้าเกิดว่าผมพยายาม print John เบอร์2ครับผมอยาก print Brown แต่ไม่มีเพราะว่า1ไม่มี index 2จะมี error แบบนี้ครับ list index out of range so lists are very unforgiving ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นี้จะไม่มีรับ undefined or null ถ้าเกิดว่าใช้ JavaScript จะบอกว่า undefined or null so be aware ถ้าเกิดว่าเห็น error แบบนี้ครับyou're looking outside พยายามหาเบอร์ข้างนอกทั้งหมดsize ของ array ครับแล้วก็เราจะรู้ว่า size ของ array คืออะไรครับlet's do this so how do we know what the size is of the array we know the size by doing lengthแล้วก็ถ้าเกิดว่าเคยได้ยิน array หรือ list คล้ายๆกันแล้วแต่ภาษาข้างใน Python ใช้คำศัพท์ list ภาษาอื่นๆจะใช้ array แต่ interchangeable most of the time สลับกันคำศัพท์ได้ครับ so you do print len of a list และ len คือ2ครับ0 1
one two เป็น2แค่นั้นครับเลยถ้าเกิดว่ามีผมจะสร้าง my list ใหม่ครับเลย A B C A D A ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้กี่ครั้งA ใน list ครับเราจะใช้วิธี count my list dot count of A my list จะแสดงว่า3ครั้งครับ How many times does A show up? So we've got 3 times that A will show up in the list. All right. So far we have John in a single list with no columns. เป็นสำคัญมากเป็น or ลำบาก or รำคาญมากเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้อันนี้ value คืออะไรต้องการจำเป็นต้องmemorize อันนี้เพื่อ position อะไรอันนี้เพื่อ position อายุหรือคือเลือกกี่อัน how many things he bought at the store อันนี้เพื่ออะไรอันนี้เป็นสีของรถสีของสัตว์สีของบ้านสีของอื่นๆครับเราจะไม่รู้เหตุผลนั้นเราก็เลยว่าเราจะเปลี่ยนถึง dictionaries แนะนำ dictionary ครับ dictionaries make it really easy to read generally speaking dictionaries are unorderedแต่อันนี้ changed in Python 3.6 or Python 3 so this has changed very recently dictionaries do now have an order แต่ผมยังไม่เชื่อ order ข้างใน dictionary ผมคิดว่า dictionary ใช้วิธีเฉพาะ so I'll show you what I mean by that and dictionaries are mutable can change values inside the dictionary dictionary คืออะไรครับ key value pair so what does a key value pair mean key value pair คือ there's a word followed by a definition of the word very similar to a dictionary so key value pair อันนี้อยู่กัน or คู่กันอันนี้คู่กัน so these two are a couple these two are a couple common way to define is key value pair so what is that so if we have a my dictionary ถ้าเกิดว่าผมอยาก print John แล้วก็ print Jane แล้วก็ผมอยากพยายามเก็บข้อมูลของ Jane และ John ผมจะสร้างหมายครับสร้าง Jane and John หมายครับ John Jane is 40 with blonde hair we have my dictionary equals name or equals person 1 John person 2 Jane all right so what does that look like print my dict oops all right let me stop all this stuff all right so now we have person 1 and person 2 who are person 1 and person 2 เปลี่ยนถึง John และ Jane ได้ so now ข้างในมี John
และเจนทั้งสองคนถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม height ถึง John ครับได้ครับ so I want to say my dict John height equals 175 print my dict oops oh sorry these have to be non-array values so I have to append to the array first but I can change this to another dictionary so if I want to change this to another dictionary I can change this to age 35 and change this to hair color so now we get more descriptive and we can do the same for Jane all right 40 and blonde right so now we can get rid of these two lists ไม่ต้องใช้ list เหมือนกันเราทำอะไรทีนี้ครับ because now we don't need the variables from here we don't need to define individual numbers before putting them into the list we don't need a list before putting them into a dictionary so now I have John age 35 hair color is brown height 175 Jane age 40 hair color is blonde so I have all this information and I can just keep adding so now I can add more data so my dict Jane pets ไม่มีข้างในนี้ครับแค่ต้องเพิ่มกับvalue ของ Jane ครับแล้วก็เอา boolean ครับแล้วก็ทำ print all right so now we have pets for Jane perfect done so why is that important much easier way to track dataถ้าเกิดว่าเราไป JSON placeholders much easier way to be able to track users this is a very common way to transfer API data transfer objects take a look at transferring data between websites so it's so common to be able to transfer data like this so we can hold IDs names username email addresses streets all of this stores into a database ทั้งหมดนี้จะใส่ใน database ของเราใน Django ใน Ruby Golang อันนี้คือ object จริงๆอันนี้เพื่อถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บข้อมูลของลูกค้าหรือของสินค้าของเราใส่ใน dictionary ครับถ้าเกิดว่าไป lazada.com ครับจะเห็น object คืออะไรแล้วก็ใช้อย่างไรครับใน Lazada มีสินที่ครับมีสินค้าแบบนี้ครับ so let's just say I look at this mask แล้วก็จะเห็นว่าข้างในนี้ทั้งหมดข้อมูลข้างในเว็บเพจนี้ครับใส่ใน object ครับทั้งหมดคือ so slow ทั้งหมดคือ okay that's great ทั้งหมดคือใส่ใน object อันนี้คือ title ของสินค้าครับอันนี้ cost ของสินค้าครับและอันนี้ images แล้วก็สถานที่ของ images ที่ไหนครับนั่นคือข้างใน dictionary ด้วยครับ so all of this quantity ด้วยครับทั้งหมดนี้ratings ทั้งหมดใส่ใน dictionary แบบนี้ครับแล้วก็เขียนแบบนี้ครับlet's just say this one has a ID so TF ready stock อันนี้คือ ID ของนี้คืออาจจะแบบนี้ครับ so we formulate a ID like this we would do a title
title แบบนี้ right we would do a price and we do 15 we would do ratings 7 or wherever that comes from the database และดูคล้ายๆกันนี้ข้างใน database ของเราครับเราก็ target ว่าผม print ครับ print ได้ครับ and then we see we have inside of our database we have all this information we have the product ID เมื่อไรเรียก product สินค้านี้จะ target ว่าผมอยาก print title ทำได้ครับ so print my dictionary print my dictionary this first one จะเกิดอะไรครับ now we know ถ้าเกิดว่าผมอยากเรียก title ของสินค้านี้ทำได้ครับ title จะรับจะ print string นี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยาก print price ทำได้ครับ so how do I print the additional things add another indexing element แล้วก็เขียน title all right so there's our title และถ้าเกิดว่าผมอยาก print price ทำได้ครับ all right so it's 15 baht but what if I did price and title I'm expecting both I want to print both ไม่ได้เพราะว่า price เขียนว่า integer object is not subscriptable คืออะไรครับ I cannot move through it like a list I cannot parse เริ่มคำศัพท์คำในภาษาไทยแต่ใช้ value นี้แบบ list แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีopen and close bracket notation ครับอันนี้คือ bracket notation อันนี้sorry this is I can't remember what this is called I'm losing my train of thought this is open bracket close bracket and then this would be another form of open and close bracket for now but if I did this ถ้าเกิดว่าผมทำนี้ครับ whoops ข้างในนี้แล้วก็ผมพยายาม print price จะเปลี่ยนวิธีถึงนี้ครับแล้วก็ข้างใน price ผมอยาก print position สูงครับแล้วก็มี15ครับแต่ถ้าเกิดว่าข้างในนี้มี title แล้วก็มี print นี้ครับทำได้ครับ so all right so there's print me so what happened we went from tf ready stock first value here first value looks up everything in this object ข้างใน object นี้มี price จะไปที่นี้ครับแล้วก็ข้างใน price มี title print title แต่ปกติข้างในนี้จะมีแค่ value ครับและจะ print price ตัวเองครับ that's it so that's how all of these values are formed they come from dictionaries or the database so วิธีคือลูกค้า customer fills out a formวิธีคือ customer ลูกค้าจะ fill out form data ว่าจะใส่ใน databaseแล้วก็ web page will pull จะดึงข้อมูลจาก database
as a dictionary object ทั้งหมดข้างใน database ของเราคือทั้ง row เป็น dictionary object อันนี้ข้างใน dictionary ของเราคือ this is a row this is column column so ถ้าเกิดว่าผมจะใส่web page ไหมtouch index.html จะช่วยvisualize data อย่างไรครับ so let's say I do a index.html and I do doc type and in here let's just grab some bootstrap real quick bootstrap get started and this is the one I want so in here I'm just going to build a quick table striped table dark text white and in here t head we have th so we have title we have price และมีอะไรอื่นครับ title price and ratings แล้วก็ข้างใน t body ครับมี td ครับมีข้อมูลมีครับ c มี id ครับ and then we have title price is 15 and value is 7 so ผมจะแสดงว่าเกิดอะไรข้างใน database ครับอันนี้ database มัน SQLite MySQL อะไรก็ได้ครับอันนี้คือ column แล้วก็ rows ด้วยครับ so the database gets built and just do a d and we've got index.html and we can see we have a id let's give this a div container so it's easier to see all right so we have id which is the id from here this is our id whatever id number this is and then we have the title then we have the priceแล้วก็ ratings อันนี้คือ database อันนี้ MySQL whatever it is MySQL Sandra or Cassandra MariaDB NoSQL ด้วยครับใช้เหมือนกันครับใช้วิธีเหมือนกันครับ we have a header we have columns อันนี้คือ column และอันนี้คือ row so if we have another data point here all right and all right มีคำถามครับ No, you can use any. So the question is, with this method, can only use NoSQL. ไม่ใช้ SQL ใช้ NoSQL ได้ใช้ทั้งสองวิธีได้ครับ Dictionary is an object of JSON. That is 100% correct. So a dictionary is exactly like a JSON object, and we can use whatever database method we want to be able to store data. So this can be entered into SQL or NoSQL. Only difference
กต่างระหว่างSQL หรือ NoSQL ถ้าเกิดว่าเป็น NoSQL ใช้แบบนี้ได้ครับเพราะว่าทั้งสองนี้ไม่เหมือนใช้ใน database แบบนี้ได้แต่เป็น let's say NoSQL entry this is okay now if we have the same thing with a SQL entry this is not okay NoSQL, or sorry, a SQL entry must have the same rows and columns in the same table. So ข้างใน table my dictionary ต้องการใช้ column เหมือนกันไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข้างในหรือไม่มีข้างในไม่เป็นไรแต่ let's just say this is value number 10 and this is a B ready stock whatever I have to have a title must have title must have price and must have ratings so no data okay but have to have the same column So you don't actually store JSON in NoSQL. So NoSQL, or sorry, SQL cannot store JSON object directly. Cannot. Can't type. But NoSQL can store JSON object directly. So this has advantages in being relational, and I'll explain what relational is when we get to databases, but this is a non-relational database. So I can do things like this. I can have Jane and hair color in the same grouping, in the same table as my dictionary. เป็นโอเคครับแต่ถ้าเกิดว่าผมพยายามใส่ Jane ข้างใน SQL แบบนี้ครับ SQL จะบอกว่าไม่มี column hair ไม่มี column อายุไม่มี column ผมสีคืออะไรครับอันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่มี column ของนี้ครับอันนี้ title price ratings ก็ได้เพราะว่าผมสั่ง database กับ title price ratings แต่ผมไม่สั่ง database กับ age แล้วก็ hair color เหตุผลนั้นก็เลยว่า SQL เป็น strict มากแล้วก็ไม่ใส่ JSON direct ข้างในต้องแยกกันต้องแยก JSON แล้วก็ใช้value โดย value ข้างใน so มีวิธีคือข้างใน SQL database คือใส่ my dict tf ready stock or my dict row 1 equals id equals that. So that's my id, my dict title or id title equals. So I would have to put it in like this inside. So I have to go my dict ID, then my dict this value, and then this title, แล้วก็หลังจากนั้น this ID แล้วก็ this price ใช้แบบ object directly ข้างใน NoSQL ไม่ได้ข้างใน SQL แต่เราจะใช้ SQL database หรือ NoSQL database กับ Django ได้ครับและปกติในโลกคนจะใช้ SQL database แล้วก็ Django จะทำให้วิธีนั้นง่ายๆที่สุด
So I'm going to take a pause there and just review kind of what we've done so far and what we can do so far with lists and dictionaries. So in review, for next time, ทำไมใช้ dictionary เพราะว่าผมจะใช้ example นี้ครับอีกหนึ่งครั้งครับ So dictionaries are much faster than lists. This is unnecessary but have to in lists. So if I go back to my command line and take a look at, there we go. ทำไมwhere's print 15? Where did it go? Where's my print statement? I don't know where it is. Where's that coming from? It doesn't matter. Now it bothers me. There we go, gone. Okay, so if I have a list of 1 million long, ผมจะต้องใช้ value โดย value โดย value โดย value. So I have to go value by value by value by value until I get to 13. But if I have a dictionary and I know where it is, ผมรู้ข้างใน dictionary สถานที่ของเบิกที่ไหน ผมแค่ต้อง print my dictionary. Get rid of this one. My dictionary. เรียกเฉพาะได้ครับ Jane age ได้ครับ and then we get 40 right away. We don't have to go through all of this. ไม่ต้องใช้ I don't have to cycle through all the values over and over and over again ขอโทษครับผมรู้คำศัพท์เพื่ออธิบายเรื่องนี้ไม่พอครับแต่ผมหวังว่าเข้าใจทำไมใช้ list ในสถานที่อะไรและสถานการณ์อะไรแล้วก็ใช้ dictionary ในสถานการณ์อะไรครับdictionary ปกติจะใช้กับ JSON และจะใช้กับ API เยอะมากครับเมื่อไรเราจะดึงข้อมูลจากเว็บไซต์หรือจาก API ครับผมจะแสดงว่าทำวิธีใช้อย่างไรเพื่อนั้นครับใช้ dictionary นะครับจะรับ JSON dictionary จากนั้นครับแล้วก็เป็น REST framework คืออะไรแล้วก็ SOAP framework แตกต่างระหว่างคืออะไรครับแล้วก็ทำไมดีขึ้นใช้ REST framework มากกว่า SOAP ครับแต่ปกติใช้ dictionary เมื่อไรเราจะอยากเก็บข้อมูลเยอะมากข้างใน Django เพราะว่าเป็นง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากสลับกันvalue ข้างใน dictionary ของเราครับ so I'm going to stop there for today ถ้าเกิดว่ามีคำถามask away but yeah that's it for today so if there are no questions we will see each other tomorrow all right and for tomorrow I think we'll start doing some basic control statements if else if and if we can get to it for and while loops and list comprehension all right everybody เจอกันพรุ่งนี้ครับผมหวังว่าทุกคนปลอดภัยครับแล้วก็ถ้ามีคำถามเขียนในแชทกลุ่มได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอยากเรียนเรื่องเฉพาะเขียนใน line group ได้ครับ Bye everyone